Hubo objetos amados, algunos más que otros. Amé los libros y las ollas, más que las cintas de pelo y las uñas postizas. Amé los portarretratos y los árboles pintados de amarillo en los cuadernos infantiles, mucho más que las pinzas de ropas. Amé objetos simples como las cucharas y las sillas, los faroles y las tazas azules. Amé el sombrero de fieltro con el que mi padre posa en una vieja fotografía y la valijita de cartón donde guardaba recuerdos de la guerra. Amé los sillones de mimbre de la casa de mi abuela. Amé los serenos silencios de mi madre en las grandes penurias. Amé sus oraciones y plegarias y los fideos que amasaba los domingos, su insobornable honradez y un poco, muy poco, su caridad cristiana. Amé con devoción maniática una perla extirpada, alguna ostra, cuyo destino único fue parir esa belleza. Hubo también aromas muy amados, diestros en retornarme a la mágica infancia: las mandarinas, las piñas maduras y las guayabas, el olor del jazmín y de la horchata caliente, el del horno respirando el aroma del pan o el de la melaza que traía el viento. Hubo hedores, como las bostas de vacas, nunca me molestaron. Venía mezclado con el olor a leche recién ordeñada y espumosa. Ni esos panes negros que cagaban los caballos, llenando el aire de cualquier madrugada. También amé resonancias, sonidos y ruidos del mundo en movimiento, relinchos de caballos, mugidos de terneros, cantos de gallos. Amé los gritos de las mercaderas que ofrecían batatas y sandías, huevos y longaniza que sustraían al hambre de sus hijos. Amé la voz profunda de los violines, el sonido transparente del piano, el barullo de los pájaros que abandonan su nido, formando un coro para saludar al día. Odié también, fíjense de mi odio. Odié también con ganas, con furia contenida, a los que propiciaron el reparto desigual de los panes y los peces, y se apropiaron de la miel y las abejas, a los que pusieron candado a las escuelas y robaron los zapatos, el pizarrón y las tizas, y mataron lentamente las esperanzas y los sueños.